thermodynamic. Ya, thermodynamic. Nah, so thermodynamic is the study of energy changing from one state to another. The thermodynamic equation can understand the fuel cell performance during the compression process of chemical energy to be electrical energy. Yeah, their enthalpy, heat, entropy, pre-energy change, and also efficiency. Okay, nah so tadi in the basic we have to know the chemical process chemical process yang enter hydrogen to the anode and enter oxygen O2 from the cathode. These two material to substance H2 plus O2 will produce the water. Water, electrical energy, and also heat. Now, so in here we want to discuss about the heat. Heat. Okay, and then when we discuss about the heat, we know some terms. The terms are enthalpy, entropy, free energy change, or nanti kita panggil Gibbs energy, and then heat, and then the efficiency. This one. Okay, the first we can see enthalpy. Enthalpy of a substance is defined as the sum of its internal energy U, we give symbol U, and the product of its volume and pressure P. Now this symbol H is enthalpy. So in here we can define from this formulation, because we want to approach for this case by using the mathematical modeling, by the equation in here. H in here is enthalpy. Unit same lah like the internal energy, kilojoule per kilogram. And then U in here is internal energy. So enthalpy is summation of internal energy, it by the multiplication of pressure and volume. Pressure unit in Newton over meter power 2, and V is volume of the fuel. Maknanya berapa per kilogram meter power 2 untuk tadi H2 lah. Nah dia. Okay, and then the value of internal energy and enthalpy can be obtained from thermodynamic table when the temperature and pressure are known. Kita banyak gunakan table lah dekat sini juga. Table kena refer, sebab nilai-nilai kita pun tak hafal, saya pun tak boleh hafal dah umur macam ini juga. Tapi selalu macam nanti quiz tu table of the yang tadi siapa tanyakan is given also. Nah, so we can refer this table. Just read the table and then we kalau tak ada maknanya macam yang lepas, macam yang apa nih? Untuk carikan dia punya tadi radiative heat transfer temperature dekat table di antara dua ini ada, tapi yang di antara ini tak ada, kita cari kena gunakan interpolation formulation. Nah, and then when temperature and pressure are known in the table, now so we can look at or find the internal energy and enthalpy. This one. Nah, inilah dia table dia. Halus tapi bolehlah tengoklah, kalau nak nak lagi senang type silakan type lah. Sebab itu tadi saya ambil pun daripada buku ini, saya scan saja. Tapi boleh bacalah Nanti mana saya yang tersilap bagi tahu Karena terkadang kalau tengok ini mata dah seperti ini pun agak susah juga.
Oke, tolong ya. Dokter, dalam internet ada nih kan? Ini saya refer dekat daripada buku. Internet saya tak tahu lagi. Sepatutnya selalu buku pun ada dekat internet. Tapi adakah dia berbayar atau tak pasti ya. Kalau tak berbayar dia boleh dapat. Oke? Tapi kalau nak rajin apa namanya, typekan lagi balik apa nombor-nombor ini lagi besar ya lagi bagus, lebih clear. Ya, oke, apa cek? Oke, nah so ini ya tabel dia daripada temperature 0.01 degree Celsius sehingga 140 ya. For the value of tadi yang enthalpy and entropy and internal energy. Ya, nah so kita tengok dekat sini ada G dengan F. Ya, G inilah yang gas, vapor. Ya, vapor ini kita boleh indicate as gas also ya. And F in here is liquid ya. Ini aja dua-dua ini. G and F. Mana saya yang semua yang ada GF ini nah, dekat sini. Ya. Now when the apa substance is in the two phase. Ya. Mananya kan in the two phase itu yang tadi liquid and gas. Nah, so the specific internal energy U, ya U tadi kan for the internal energy and H for the enthalpy. Ya kalau H capital untuk enthalpy saja, kalau H small letter for the specific ya. Kemudian U for the capital letter ya is internal energy, U for the small letter for the specific internal energy. Now, so the specific internal energy is given by this one. Ya, U is equal to 1 minus X multiply UF plus X UG equal UF plus X multiply UG minus UF. And then the specific enthalpy, H small letter is equal to 1 minus X multiply HF plus XXG equal HF plus X multiply SG minus HF. Nah, pasal yang UF, UG, HF, HG, ya, ini kan ada dibagi dekat sini tabel ini tadi. Ya, based on the temperature berapalah dia. Ya, mana saya kalau enthalpy tadi, inilah dia. Ya, depend on the temperature dia berapa. Ini kan yang untuk UF, untuk yang UG. Ya. Nah, ini ya. Lalu specific volume. Nah, ini ya. Ini kan ada juga. Lalu untuk enthalpy. Ya, enthalpy ini kan ada ya. Enthalpy. Ya. Nah, ini yang ini yang ini HF ini ya. Yang ini HG. Ya. Nah, oke. Nah, itu dia. Jadi nilai-nilai dia sila ambil daripada sini. Nah, sekarang dekat sini ada X. Ada X ya. Nah, X is given by this one. Is equal to U minus UF over UG minus U. Ya. Ya, nah, so means after obtaining this U lah, we can find X value X here. Ya, nah ini dia. Oke, we can see the example. Jadi dekat sini ada ini ya, yang ada mana saya ada H for the capital by using this formulation directly, and then for the H specific enthalpy, ya, for the small letter we can use this formula. Ya. Means for this example, water is in a state with a pressure 1 psi and a temperature of 100 degrees Celsius. Ya, calculate the enthalpy water in the condition of saturated vapor. For the A. For B, if the water is heated. Nah, ini. Yang ini yang untuk satu keadaan
di mana temperature dibagi 80 degree Celsius, calculate the enthalpy. Ya, enthalpy H with a specific internal energy. Nah, ini kan dia bagi ya, internal energy tadi, yang U tadi ini, yang U, yang ini untuk cari X, yang U ini dia bagi 400 kilojoule per kilogram. Ya. Nah, so we want to find the enthalpy. Mana ini ada dua keadaan ya. Sama-sama kira enthalpy. Ya, tapi yang E ini enthalpy pada ini ya, 1 PSI pada standard. Ya, 1 PSI. And then ini pada degree 80 degree Celsius. Okay, nah, so enthalpy pada E we can find by using this formula. Yang ini ya. Nah, so in here, ya, in here, the first we have to find the pressure. Ya, pressure. And then after that we find U, internal energy, and volume here, okay, by using the table for the temperature 100 degrees Celsius. Yeah. Okay, now so P in here, pressure 1 psi. Yeah, now so we know that pressure P is equal to 1 psi. Now so we know 1 psi is equal to 0.0689476 bar. Ini ya, 1 PSI. Nah, 1 bar dia adalah 10 kuasa 5 Newton per meter power 2. Ya, why? Because by using this formula, P in here, pressure unit in N over meter power 2. Ya. Selalu pressure simbol small letter ya. Betul ya? Ya. Cik Yasir? Ya, sebab ini ada bisa buat small letter, ada capital. Saya rasa small letter. Small letter. Nah, ini ubah small letter ya. Small letter. Besar untuk power. Untuk power. Ya, ubah nanti small letter. Ini pun saya small letter, yang ini capital. Kadang apa nih, kepala pun kadang hang juga ini. Sorry ya. Mana betul, mana yang saya silap bagi tahu ya. Oke, nah so kita darab lah. Ya, darab dengan yang tadi ini 0.0689476 bar, 1 bar dia 10 kuasa 5 Newton per meter power 2. So 0.0689476 multiply 10 power 5 equal 6,894.76 Newton per meter power 2. Kita udah dapat ya pressure dia. Ya, nah so ini kita tengok ya, based on the properties of saturated water, the internal energy U 2506.5 and specific volume. Nah, ini sepatutnya P-nya pun P capital ini. Ya, specific volume P 1.673 2500 pada temperature dia 100. Kita tengok 100 ini ya. Alah, semua pula. Nih. Nah, ini internal energy. Ya, internal energy. Ini dia. Yang ini ya. 2506.5. Inilah pada saturated vapor. Soalan tidak kan tadi saturated ya. And then volume. Ya, volume tadi ya satu poin ya. Ya, 1.673 ya. Yang ini tadi ya. Ini yang ini. 1.673. Nah, inilah mana saya ambil daripada table. Okay, nah so we can calculate the enthalpy. Ya, enthalpy H is equal to U plus VP. Ya. So U is equal to 2506.5 kilojoule per kilogram. Ya, plus
pressure, ya obtain it from here, yang ini ya. Okay, and then multiply volume, ya 1.6 something. You know, so we can obtain the value of enthalpy, ya 2508.03 kilojoule per kilogram. Ya, nah this one. Ini ya teman ya, ini kan dia punya ini ya, coba ini perhatikan ini. Newton meter per meter, darab meter kuasa 3 per kilogram. Ini kan tinggal Newton meter per kilogram ya. Nih, yang ini Newton meter. Newton meter kan 1 joule is equal to 1 Newton meter ya, betul ya? 1 joule is equal to 1 Newton meter. Maknanya if we apply by using formula work, betul ya? Work is equal to force ya, force multiply distance, betul? Area. FA. No. Area mana yang mana? Siapa tadi? Kalau Work equal force. Force FA. Force time area. Area. A ke distance Distance saya rasa, sebab work ini kan satu benda ya. Ini benda kita nak move kan. Berapa work yang perlukan untuk move dari sini sampai sini? Sini ke sini adalah distance. Saya rasa betul macam itu ya. Ya betul. Betul distance. Distance ya. Nah, so work is equal to was multiply D. Work unit joule. Jadi 1 joule sama dengan was unitnya Newton ya, multiply di distance Newton meter. Oke, betul ya. Nah, so 1 Newton meter is equal to 1 joule. Nah, inilah kenapa dia boleh pindah macam ini. Ya. Oke, nah ini kita rubah joule ini jadi bahagi 1000 menjadi kilojoule ya. Boleh paham ya? Oke, yang B punya ya, based on the properties of saturated water at 80 degrees Celsius, the internal energy value falls between UF and UG. Nah, ini ya, dia di antara fluid tadi saturated and gas. Ya, nah so the first we have to find the value of X. Ya. Ya, X is equal to U minus UF over UG minus U. U given in the question, ya 400 kilojoule per kilogram. Nah, sekarang kita kena tengok ini through the table UF and UG. Ya, for the temperature 80 degree Celsius. Berapa tadi? 34.86 for the UF. And then UG dia 2482.2. Ya, untuk temperature 80 degree Celsius. Kita tengok sama. 80, ini dia. Ya. Nah, so U is internal. Nah, internal yang ini. Ya, yang ini. Yang ini. So UF inilah dia. Ya, 334.86 UF. Kemudian UG. Ya. UG yang 2482.2. Inilah dia ya. Ini ya. Inilah dia keadaan dia dekat sini. Yang untuk 80 degree Celsius. Ya, inilah dia yang nilai ini. 334.86 for the UG and UF and UG 2482.2. Ya, we obtain X is 0.0313. Ya, this one. Nah, so enthalpy. Ya, we can calculate enthalpy.
when we calculate the enthalpy, we have know the value of specific enthalpy for the liquid and gas, ya, HF and Hg, ya. Nah, so in here HF given, nanti kita cek ya sama-sama ini, sebab 334.91 and SG dia 264.7. Ya. Untuk 80. Yang ini tadi. Kemudian for the H enthalpy. Enthalpy ada dekat sini ya, yang ini ya. Nah, so HF in here and vapor here. So 80 ini ya, dia ini. Inilah yang HF 334.91 NSG yang 264.3.7 ya, 2643.7. Ini ya, dapatnya dia. Ini 2643.7. Oke, ini ya. Nah, so after substituting the value of X, HF, Hg in this formula, last we can obtain the value of specific enthalpy. Ya, is around this one, 407.14 kilojoule per kilogram. Dan ya, oke, ada apa-apa soalan? Yang utama pasal nak tengok dia punya value ni guna table lah. Betul, nak tanya pasal pressure tadi tu. Pressure ya, Jasman. Water pressure tu dia convert ke macam mana? Dia soalan A saja. Pressure yang ini kah? Tengok table juga. Oh, tak. Ini pressure kan memang dia sudah bagi. Ini kan pressure ini sudah bagi 1 PSI. Hanya dekat sini convert tadi ya, betul convert saja Encik Azman. Convert lah. Sebab dalam formula ini kan dia guna pressure ini in the Newton per meter power 2. Ya, Newton. Nah, so we have to convert it to be Newton per meter power 2 lah. Okay. Nah, ini pun ya itu tadilah, kita pun kena cari reference. Ya, kalau dia kasihkan PSI 1 PSI menjadi berapa Newton per meter power 2. Nah, itulah. Nah, ini pun saya cari-cari reference, ternyata memang ada 1 PSI inilah 0.06 something bar. Dapat bar. Lepas itu, 1 bar ini berapa Newton per meter power 2. Cari lagi reference. Ternyata dapatlah inilah. Itu ya, Jasman ya. Okey, doktor. Ya? Satu lagi doktor, tengok Ya, saya Google dia punya table ni, dia tak sama lah. Dia macam tadi kalau ya doktor punya 1.3 kan. 1.306, tapi jika table dalam internet ni dia bagi 1.3, tak ada lah point dia sikit, dia beza sikit saja. Okey, tak ada apa. Biasa itu. Nanti repermanent table lah. Tapi mana saya ketika nanti dalam soalan ada satu table yang dibagi, ya guna table itu ya, jangan guna table yang lain. Sebabnya nak tengok table ni kecil, saya pakai table ni lah. Tak nampak. Tapi macam ini macam mananya nanti kalau dalam soalan table yang bagi, guna table yang dibagi ya Encik Azman ya. Okey. Terima kasih. Tapi kalau Encik Azman nanti dalam kajian mana-mana nak refer table yang tadi yang dapatkan dekat internet ke, tak ada masalah ya. Okey, Encik Azman? Paham Encik Azman mana saya? Okey, paham betul. Okey, ada apa-apa lagi? Ini maknanya untuk standardize saja Encik Azman. Macam nilai gravity lah. Terkadang kan saya ada cakap ada guna 10. Salah? Tidak salah. Kadang ada guna 9.8, tidak salah juga. Jadi sometimes kena kita ikut juga mana yang selalu pakai pada masa itu ya Encik Azman ya. Ya doktor. Ya kan selalu kita mengajarkan macam itu sih. Tapi kalau kita lepas semua, mana tak ada kita decide awal-awal, ya semua itu betul. Tak salah, tapi untuk standardize saja. 10, penggunaan 10 sebetulnya lagi senang kan.
Tak payah titik peratusan dia. Oke, ada apa lagi? Ada tak? Tak ada? Oke, boleh kita lanjut ya? Oke, entalpi sudah, oke ya? Wih. The unit of enthalpy is always stated in kilojoule of energy per mole of substance. Ya, namanya. Nah, itulah dari Azman. Kalau kita pasang river table, tadi satu table yang sebelumnya kita gunakan unit dalam kilojoule per kilogram. Ya, is okay. Nah, satu part lagi ada yang menggunakan kilojoule per mole. Ya, because mole ini kan unit of the, kalau kilogram itu kan nampak benda itu macam berat, sangat macam itu ya, besar. Tapi kalau mole itu mole to the atom, semacam itu ya. Nah, inilah. Ini in term of the atom lah. Ya, walaupun nanti dalam soalan tes tuh ada saya minta nanti berapa kilogram per, ya cobalah, saya pun tak boleh bayangkan lah kalau, tapi dia wujud dia macam itu ya. O2, oksigen. Oksigen itu kalau 3 kilogram itu macam mana ya? Cuma nanti Asman. Nah, kira-kira macam itu. Tapi kiraan dia, unit dia macam itulah gitu Encik Azmannya. Nah, itulah. Itu mana saya nanti dalam soal pun gitu. Tapi ikut aja formula, just kita convert unit-unit yang ada. Nah, unit yang digunakan dalam entalpi yang ini, yang part ini adalah kilojoule per mole. Ya, because refer to the atom. H2 sendirilah. CH4 ke metan ke macam itu ya, substance dia. Molecule in a system possess energy in various forms, such as sensible and latent energy, which depend on the temperature and state, solid, liquid, or gases. Chemical energy associated with the molecular structure. Okay, so when the hydrogen enter to the anode, and enter oxygen from the from the air to the cathode, the chemical process occur, produce the heat, produce the water, water can liquid or gases. Now, so in here, heat. If discuss about the heat, there is sensible heat and also latent. Ini sama lah, because it is from the air, air. Now, starting from the air, the heat we can call sensible, and then maybe air this one, can contain the vapor. Yang tadi kan ada vapor. Water vapor. Ya, macam water vapor. More to the, adakah dia punya kelembapan kah atau apa? Tapi ada mengandungin macam macam air tuh. Nah, so in this case we can call to the latent, latent energy. Nah, this one. And then we can read here. In this case of the enthalpy or reference temperature of 25 degrees Celsius and a reference pressure 1 atmosphere and standard temperature and pressure STP. Nah, so samalah kalau kita meninjau ini pada standar berapa. Kalau 25 degree Celsius ini kan selalu kita refer untuk temperature or 1 atm or standard temperature and pressure STP this one. Nah, ini tadi Encik Azman. Ada lagi table lagi Encik Azman. Pasal si H, entalpi. Nah, ini nanti kita adalah juga entropi. And G ini G ini adalah Gibbs energy change. Nah, ini. Nah, entalpi tadi, kalau entalpi kan kita bagi unit dia kilojoule per kilogram. Nah, river dekat ini dia gunakan unit kilojoule per mole. Kita akan river, kalau tadi gram unit of the mass juga, mole in here.
nanti kita boleh tengok berapa dia punya kilogram juga, yang kita selalu refer in term of the atom or substance is as weight, ya, weight of the atom or substance. Nah dia Jasmine mananya ya? Ini dia. Oke, nah so kalau dia tadi ada ya the difference between enthalpy of substance and enthalpies, ya, and the enthalpies of each element. Nah, it's called the enthalpy of formation. Nah, inilah dia punya enthalpy formation, dia punya nilai semua. Ya, untuk H, H2O, O2, H2O, ya, in the liquid or gas, C, CH4, CO, CO2, and methane, CH3, CH3, OH. Ya, here ya. This is a value. Nah, value-value ini kita gunakan nanti ya dalam kiraan-kiraan yang ada. Adakah kiraan sama dia enthalpy, entropy, atau Gibbs energy? Ya, yang this one is enthalpy. It is entropy. And G in here is Gibbs free energy. Ya. Nah, so from here we can nanti kita boleh kira efficiency of the fuel cell. Ini ya. Oke, nah so selalunya yang tadi yang chemical enter yaitu bukan enter, ialah chemical boleh kita panggil juga ya, atom or substance or fuel enter the anode, and for example O2 enter the cathode, ya, occur one chemical process. Means in here chemical reaction, ya, yang selalunya kita bagi panah itu, the left side we can call the reaction, ya, reaction process, and dia panah yang sebelah kanan, right side, ya, we can call as the reactants product. Jadi yang sebelah kanan selalu itu kita panggil product. Means dekat sini ada left side and right side, ya, ada enthalpy, ya, reactants product and enthalpy reaction. Nah, so the total enthalpy inilah yang kita selalu panggil the delta H is equal to the enthalpy of reactants product minus the enthalpy of reaction. Yang enthalpy of reactant product inilah yang sebelah kanan. Kemudian the enthalpy of reaction ini yang sebelah kiri ya, yang sebelah kiri. Oke, paham? Ini tak susah, hanya menandakan saja. Example. Find the total enthalpy following the chemical reaction below. Ya, the first H2 gas plus 1/2 O2 gas produce H2O liquid. Ya, hydrogen plus separuh O2 oksigen menghasilkan water. Yang A water in the liquid condition. Yang B water in the gas condition. Nah, liquid and gas dia punya enthalpy saja kan beza ya. Nih. Nah ini. Nah yang ini yang nilai dia minus 2H5.8 for the liquid and minus 241.8 ini yang untuk gas. Jadi ikutlah dia dalam formula chemical tadi reaction dia selalu in bracket gas or liquid ya. Jadi guna yang mana satu nih lah untuk enthalpy, oke? Nah we want to find the total enthalpy for these two reaction process A. Ya, we know that from the formula ya total enthalpy is equal to enthalpy of reactant product minus the enthalpy of reaction. Yang A, kita tengok ini, from the result, ya water in liquid condition. So, maknanya kita guna yang ini, water, for the water, minus 2H5.8. Ya, ini nanti ya, yang ini. Ya. So, ini saya, tapi ini saya supaya lagi senang lah
baca satu persatu. Ya, jadi mana yang saya tuliskan ini adalah entalpi, ya dari yang kanan ya. Maknanya ini tadi entalpi H2O in the liquid condition minus, kalau ikutkan gini minus ya. Minus semua tutup kurung buka kurung dulu. Entalpi H2 gas ya plus 1/2 darab entalpi of O2. Yang ini ya. Nah ini. Ini cara baca dia. Ini cara baca dia ikut formula. Ikut chemical reaction. Ya. Nah, jadi tadi O2 in liquid enthalpy minus 285.5 kJ per mole and H2 gas. H2 gas ini kan zero ya. So zero here plus ini tetap saya buat plus ya. Ini minus buka kurung tutup kurung saya buat dekat sini. Ya plus 1/2 enthalpy O2 gas zero. Gas. O2 gas. Ini ya zero ya. Nah ini zero. Nah so ini semua zero. Ya tinggallah ini. Ya, nah so the enthalpy, total enthalpy of this process, ya overall this process, we obtain minus 285.5 kilojoule per mole. Ya. Okay, and then water, produce water, but for water in the gas. This one water in the gas. Water in the gas, yang ini, minus 241.8. The other same, ya saya ini direct aja ya. The other same, nah so we obtain minus 241.8 kilojoule per mole. Ya. Doktor, yang A itu silap doktor, 285.8. Yang siapa tadi Chasman? Yang mana yang silap Chasman? A 285.8. 285.8. Cuba tengok table ni. Mana dia? Yes, makasih ya. 285.8. Nah, tolong perbetul lah. Ya, betul Chasman. Tolong perbetulkan ya. Oke dokter, oke. Ini betul yang ini. Oh, ini terlewat. Mana tadi? Ini 285.8. Ya, terima kasih Jasman. Silakan betul. Oke, makasih ya. Oke, ada apa-apa lagi? Saya makan. Kalau ada tersilap, macam ini kan senang kita. Mana ada silap. Kadang saya pun buat nota-nota itu cuman lah, buat seorang kan. Oke, ada apa-apa lagi? Oke, ada kita lanjut ya. Oke, continue dokter boleh. Oke, kemudian kita tengok. Sama-sama produce the water ya. Tapi water in the liquid and the second in the gas. The total enthalpy ada dua value. Yang in the liquid and the gas. Ada dia punya perbezaan dia. Nah, kalau kita tengok perbezaan 285.5 dengan 241.8. 285.8 tadi ya. Dengan 241.8. Coba nanti kira ya. Mana saya silap. Inilah dapatlah. Oh, ini nampaknya betul ya. Karena poinnya sama-sama 8. Nah, macam itulah kadang kan. 44 kilojoule per mole. Dia punya difference. Ya, the difference between the enthalpy of liquid water and gas water vapor 4.44 kilojoule per mole. Nah, the difference this one is latent heat. Yang selanjutnya kita panggil dengan heat, ya higher heating value ya, HHV. Ya, this one. Ya, and then the higher heating value, ya, the high heating value is given this one. Ya, delta H over substance. Ya. High heating value is equal to delta H over weight of substance. Nah ini, kita reverse substance yang mana? Nanti kita tengok example ya. Nah, kita carilah weight dia. Ya. Oke, nah so example. Find the HHP of methane CH4 in kilojoule per mole. Sorry, ini hanya dalam kilojoule per kilogram ya. In kilojoule per kilogram when it is oxidized to CO2
and liquid H2O, the chemical reaction as stated below. Nah, mananya kalau kita gunakan fuel cell tadi, ya enter to the anode, ya, yang before kan we have explained using the H2. Nah, yang ini using methane. So methane enter the anode and O2 enter the cathode. So CH4 gas plus 2O2 gas produce CO2 gas plus 2H2O, ya, still water. Now this one. Now so in here, how about the high heating value? Now so high heating value of the methane, ya. Now so in here, the first we have to find the value of delta H. We have to find the value of total enthalpy. Ya, total enthalpy. Ya, here. Ya. Nah, so in here we want to find the delta H. Ya, sama ya. Formula we are using this one, delta H. Ya, yang ini kan HSP, general formulation for finding the HSP, and then delta H can be obtained from here. Enthalpy of reactants product minus enthalpy of reaction. Ya, nah so total enthalpy this product minus total enthalpy from this reaction. Ya, ingat ya, yang depan-depan ini kena darabkan ya. Mana saya refer table juga, tapi jangan lupa letak dekat depan ini. Mana saya nih? Yang ini produk. Produk kalau kita tengok kan kena cari enthalpy CO2. Lalu tambah 2 darab enthalpy O2 in liquid. Nah, inilah ya, 2 darab enthalpy H2O in liquid. Minus, ini saya buka kurung ya, semua tutup kurung dia dekat sini. Minus, kalau kita tengok, ini reaction dia kan, enthalpy CH4 ditambah 2 darab enthalpy O2 in gas condition. Nah, inilah dia. Yang minus, buka kurung, enthalpy CH4 gas plus 2 darab enthalpy O2. Gila, ini sudah tahu lah ini untuk refer ininya ya, tabelnya. CO2 393.5. CO2 393.5 ini minus ya. Inilah darab 2 tambah ya 2 darab H2 liquid. Ah, yang ini betul kan Cik Azman ya. Minus 285.8. Nah, ini terkadang namanya mata Cik Azman tersilap-silap. Ah, ini betul Cik Azman ya. Minus CH4. Ya, enthalpy CH4 minus 74.9. CH4 ini ya, betul lah, minus 74.9. Plus 2 darab enthalpy O2 gas. O2 gas 0. O2 gas ini 0 ya, ini 0. Ini 0. Nah, so we obtain this one, minus 890.2 kilojoule per mole. Okay, obtain. And then we want to find the weight of substance, CH4. Okay, ya, CH4. Coba kita tengok ini, apa nama periodic table. Nampak ini periodic table? CH4, atom C, carbon. This one ya? C. Or this one, C. And H. Ya, ini. So, mananya CH4. Ada satu atom C dengan weight dia, atomic weight 12.01. Kemudian ditambah CH4, H4 4 atom H. Ya, per atom dia atomic weight dia 1 ya, 0.006, 1.008. So 12 ya tambah 4 darab 1.008. Itulah weight substance weight for the CH4 ya. Yang ini. Ah, ini dia.
Ya, so W of CH4 is equal to atomic weight of C plus 4 darab atomic weight of H. Ini kan selalu kita boleh buat ini. 4 dekat sini 4 lah. Jadi 12.01 plus 4 darab 1.008. Kita perolehilah 16.042 gram per mol. Dapat ya? Nah, so we can calculate the value of HHP ya, delta H over weight of substance. So is equal to delta H ya, this one ya. Nah, ini selalunya apa namanya nih? Magnitude ya. Ambil nilai positif ya. Dan selalunya bagusnya ini ada ini apa namanya? Gini. Lalu ini. Apa namanya, Jasman? Take the value positive value magnitude, bukan magnitude ya? Magnitude. Magnitude ya. So kita ambil positif 890.2. Ya, 890.2 kilojoule per mol ya. Kemudian bahagi weight of substance 16.042 gram per mol. Ini mol potong. So tinggal kilojoule per gram. Ya, 1 gram is equal to 1 over 1000 kilogram. Maka atas yang ini, kalau yang ini nilai ini diharapkan 1000 untuk convert to be kilogram ya. Nah, so kita dapatkan high heating value 55,490 kilojoule per kilogram. Nah, inilah dia. Oke lah, ada apa-apa soalan? Oke, ada apa-apa? Ini kimia sikit saya.